Sicherheitsübergabe. Oh, des schaut net gut aus. Kummt der do eina? Wer schießt? So, jetzt kemmen se überall, die Höllenbrut. So, do haben mer wieder en PDA gefunden. Aber ohne Code. Marine, Bravo team reports there's some sort of unidentified growth taking over parts of the base. I don't know what it is, but it can't be good. Stay sharp. Es is so verdächtig ruhig. Wo gehn mer jetzt hin? Obi? Ach, do sin mer wieder do hinten. Ausführende Büros. Mal schauen. It isn't working. I tried everything. The computers aren't responding. I can't get root access to the systems. We can't do it here. We'll have to access the system somewhere else. All right, let's go. So, der führt was im Schilde. William Banks. Do war doch was mit dem, oder? Müssen mer do uff? Na. Oh. So, schnell speichern. Was haben mer do Schöns? Den PDA. Mensch, kann man den da nicht mal in Ruhe schauen? Und jetzt gehn mer obi. Welcome to the Alpha Labs. Zurück in die Hölle. Alpha Labs. Und jetzt hat Und jetzt hat da hinten. Oder? Zugang gewährt. Access granted. So, jetzt kenne mer zum Alpha Labor 1. Marine, I've received a report that you haven't reached Bravo Team yet. You need to pick up the pace. Can't wait for you. Reaching the communication facility quickly is imperative. So, das Bravo Team 1, das hammer noch nicht gefunden. Auf das werden mer jetzt demnächst einmal treffen. Aber erst einmal machen mer eine kleine Pause. So, und weiter geht's. Jetzt gehn mer in die Alpha-Labore. Und zwar durch das Tor da. Und da is schon wieder so verdächtig ruhig. Ich seh keinen. So, hammer jetzt Ruhe? Ich hör noch einen. So, schnell unsern Anzug auflohnen. Lichter an. The UAC takes pride in its safety record. Please follow UAC procedures. So, dann gehn mer mal weiter. Jetzt müssen mer, glaub ich, zu Alpha Labor 2. Geht denn der hier? Freund. Was war das? Was denn jetzt? For generations, humankind has lived under the looming specter of slowly dwindling natural resources. Our new ventures on planets like Mars have only intensified our need to find fresh sources for metals, petrochemicals, food, water, and even air. So, brauchen ma unbedingt a Medikit. Ah, da hamma schon was. Oh. Its investors, and indeed the entire human race. Mars itself is our chief ally and the key to our solution. That its vast red desert, rich in naturally occurring to destabilize the atomic structure and separate it into subatomic particles, which are then siphoned off to create new elements. So, jetzt müssen ma mal da uffi schauen. Hamma en PDA? Na. Oh, was is jetzt? Ausseh! Da hamma en PDA. Schauen ma mal. Nix. Follow me? Wer spricht da mit uns? Er? Na. Reparaturtor öffnen.